Despues di un wega ku nos a gana pa pasa pa di dos ronda ayera, e gainan ta tin un un anochi kòrtiku. Mi no a train awe, dus mi a duna nan mas tempu pa rekuperá i prepará pa e partido djawe. Pero nos hunga bon, esei ta e úniko inning bo por bisa ku a bai fe nos i despues e picheo a dominá. Solamente Hires ta tin problema ku kòntròl awe trobe meskos ku ayera. Dus nos tin ku wak ku nos ta ahustá e pitcher ei pa e por saka e out un tiki mas fácil sin tin ku tin koredor na base kada bes asina. Dus i nos nos batata son oportuno no ta tei. Mi ta kere e batata ku Coco dal den prome den e inning ku ta tin dos hòmber na base ei ta nos ta kere ku el a bai pero el a tabata muchu altu aki den e bala ta keda kologá gewoon. Anto den di ocho inning ku base yen, bala ku Dide dal sumamente duro pero nèt riba e segunda base pa sa kompletá double play. Un tiki na su banda e bala ta pasa wega ta empatá. Dus Nan no un horibel, pero nos por konsentrá un tiki mas mihó ku e pitchernan sigur pa tira un tiki mas strike. Nos tira basta base por bola awe. I esei ta buta ku bo tin koredor na base i e ta buta ku tambe bo ta bo ta tira face stretch ku no ta un kos ku e pitchernan ta gusta hasi mashá. Dus nos tin ku gewoon picha mas mihó, tira mas tantu strike, laga e defensa great ku nos tin hasi e hogarnan i tambe wak un manera pa dal e bataso oportunidat. Awe bo por bisa. Ta un tiki mas dificil pa e batidornan e na rito pasobra cada inning ta tin un pitcher diferente anto ora ta dificil pa bo time nan pitcher links, pitcher rechts, diferente motion, diferente tipo di picheo. No ta un excuse pero di mes bo ta acostumbrá di haña tres, cuatro turno contra e mesun pitcher bo ta time un tiki mas miho pero awe nos no ta tin oportunidad ey y nos tin cu wak si nan a bolbe haci atrobe nos tin cu wak con nos por ataca nan bek cu ne.